Национ телеуынынады информацион службӕ эфиры фӕстаг хабӕрттимӕ уе зӕр хорз студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Райдайӕны июны уарынтӕ вообще дӕр нӕ уыди. Хъӕумӕ йӕм кастыстӕм бӕргӕ, мӕнӕ, мӕнӕ рауардзӕни мӕ кӕд аирвӕзид, фӕлӕ дзы ницы аирвӕзти вообще дӕр. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонтӕ се ппӕтӕн ӕхцондзинад нӕ хӕссынц, ӕвзӕр фӕд ныууагътой Рахизфарсы районы нартхоры быдырты. Аграритӕ фесӕфтой милуангай сомтӕ. Хуыцауӕй арфӕгонд Аланийы историйы моладзандоны фыццаг сылгоймаг разамонӕг бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай азы юбилей нӕ равдысты мад Ноннӕйы тыххӕй бӕстон ӕрмӕг. Ис бирӕ лыггӕнинаг фарстатӕ, ӕмӕ уыдоныл дӕр нӕ бон куыд уа, афтӕ кусдзыстӕм. Фысджытӕ сты адӕмы цӕсгом ӕмӕ нӕ нӕ тых цы уа, уымӕй бацархайдзыстӕм. Иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой фысджыты цӕдисы, равзӕрстой ног сӕрдары Хозиты Барис, фидӕнмӕ нысӕнттӕ ныридӕгӕн сӕвӕрдта. Сергей Меняйло фембӕлд Ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон телерадиокомпанийы генералон директоры хӕдивӕг, регионалон департаменты разамонӕг, Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы информацион ӕмбаладты райрӕзты, дзыллон информацийы фӕрӕзты ӕмӕ дзыллон коммуникацийы къамисы сӕрдар Рифат Сабитовимӕ. Цӕгат Ирыстон бӕстӕйы егъау телевизион холдингмӕ рагӕй ӕмгуыст кӕны. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, информаци раст ӕмӕ тагъд фӕхӕццӕ кӕнын алкӕддӕр уыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон телекомпанийы сӕйраг ӕвдисӕнтӕ. Иумӕйаг проекттӕй фыццагдӕр ӕрвылкъуырион программӕ «Свои», кӕцы дзуры сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы гӕнӕнтыл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ зын уавӕрты ахӕм хӕрзхъӕд каналтӕн Куыд Ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон телерадиокомпани, кӕцытӕ хӕццӕ кӕнынц информаци, стыр аргъ ис. Октябрьскӕй дарддӕр аив кӕнынц ӕхсӕнадон фӕзуат Тедеты Павелы уынгӕй Центрон парчы онг. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Специалисттӕ фӕд кӕнынц фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгты уӕлцъар ӕмӕ бордюртӕ баивын, ног бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ сӕвӕрын. Фӕзындзӕн ма дзы кӕрдӕг фӕстӕдӕр ныссадздзысты дзы аивгӕнӕн бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзитӕ. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. Фӕзуат фӕуӕлахиз горӕт ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕс кӕныны программӕйы. Сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй федералон ӕххуысы руаджы нын гӕнӕн ис ӕхсӕнадон бынӕттӕм зилынӕн Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты. Уӕлдӕфы бӕрзонд температурӕ зиан ӕрхаста нартхоры быдыртӕн Рахизфарсы районы. Уарынтӕ нӕ уыд дыууӕ мӕй дӕргъы. Аграритӕ фесӕфтой сӕ тыллӕг, уый та дӕсгай милуан сомӕй фылдӕр. Ахӕм ӕнтӕф бонтӕ фермертӕ рагӕй нӕ хъуыды кӕнынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Райдайӕны июны уарынтӕ вообще дӕр нӕ уыди. Хъӕумӕ йӕм кастыстӕм бӕргӕ, мӕнӕ, мӕнӕ рауардзӕни мӕ кӕд аирвӕзид, фӕлӕ дзы ницы аирвӕзти вообще дӕр. Рахизфарсы районы ацы аз цыма уарынтӕ барӕй нӕ уыд, дзуры Санаты Вадим. Ӕнтӕф бонты аххосӕй французаг мыггаджы нартхоры тыллӕг иууылдӕр фесӕфт 370 гектары фӕзуатыл. Энермакс, зӕгъгӕ, у фӕразон бӕрзонд температурӕтӕм, фӕлӕ Рахизфарсы районы тӕвд боныхъӕдӕн уый дӕр нӕ бафӕрӕзта. Быдыртӕм донуадзӕн системӕ фермермӕ нӕй. Уарыны бӕрц-иу сӕ тыллӕг фаг уыд, фӕлӕ ныр нымайынц сӕ хӕрдзтӕ. Бахус сты, мӕнӕ быдыртӕ бахус сты. Адӕймаг дзы цы йӕхи фыдӕбонӕй дӕр сӕвӕрдта, цы хцайы хабар дӕр дзы сӕвӕрдта. Бафснайын дӕр ма йӕ хъӕуы ма Адӕймаг цӕмӕй бафснайа, уый дӕр нӕ зоны. Дыууиссӕдз мины дзы цӕуы иу гектарыл, ӕрӕй уӕхӕдӕг банымайут, 370 гектарыл цас цӕуы. Мӕ уымӕн, уымӕн дӕр цы кӕнӕм, нӕ йӕ зонын. Адӕймаг атыхсти. Тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнын нӕ бантысдзӕн Исахъты Викторӕн дӕр. Хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Славӕ-йы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм тӕвд сӕрд рагӕй нӕ хъуыды кӕны. Нартхоры хӕрзхъӕддзинад ӕппыныдзух уыд тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ ацы аз дӕр хъуамӕ афтӕ уыдаид, фӕлӕ нартхоры тыллӕджы бӕсты хус быдыртӕ. Хъавыдыстӕм исты. Пайда скӕндзыстӕм нӕхицӕн. Ссӕдзӕм апрелы байтыдтам, хъацӕнтӕ бахастам, куы зыдтам, уӕды фӕстӕ междурядный культиваци кодтам, уӕддӕр бахастам. Йе рафтӕг, зӕгъӕм, цас хцайы фӕрӕзтӕй бадзыстӕм, уӕд 600 минӕй, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фылдӕр. Ницы йын зӕгъӕн, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр ма нын уарын куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз тыллӕг райстаиккам. Куыстуат «Агросоюз» дӕр фесӕфта дыууын милуан сомӕй фылдӕр. 600 гектары дзы сты цалдӕр фермеры бӕрны. Генералон директор Хӕмӕтхъуаты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ архайды иу рӕдыд дӕр нӕ уыд, хъуамӕ ӕрӕмбырд кодтаиккой нартхоры дыууӕ хуызы. Схӕцыдысты иу ӕнӕкъуылымпытӕй, фӕлӕ ацы сӕрд афтӕ нӕ рауад, ӕмӕ канд тӕвд бонты аххос дӕр нӕу. Зӕххытӕ иууылдӕр басыгъдысты хурӕй. Аххос цы у ӕрдз, афтӕ у ам ахӕм ӕрдз и. Мӕнӕ донӕй нӕ зайы, уыди нӕм дон, дзӕбӕх куыстам, хи амӕлттӕй сарӕзтам, зӕххытӕм дон цӕмӕй цӕуа. Балхӕдтам цы хъуыди, уыдон, цӕмӕй полив цӕуа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дыууӕ азы бакуыстам. Ӕмӕ нын иу фӕстӕ мелиораци нӕ къанау реконструкцийыл сӕвӕрдтой, нӕ дон нын бахгӕдтой. Мах сын дзырдтам, ӕнӕ донӕй нӕ бон кусын не суыдзӕн. Нӕ зайӕм ӕнӕ донӕй. Ма нын загътой, иу аз бафӕразут, афтӕмӕй азӕй-азмӕ, уымӕй размӕ ма Хуыцауӕн табу къӕвдатӕ уыдис, куыддӕрты нӕ фӕллӕйттӕ цы-иу баныгӕдтам, уый-иу фӕстӕмӕ систам. Пайда дзы нӕ уыди, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, къанауы дон рауадздзысты. Ацы аз ма нӕм цы фӕллӕйттӕ уыд, уыдон басыгъдысты иууылдӕр. Дарддӕр скӕнгӕ уый нӕ зонын. Ӕнтӕф бонтӕ быдыры районты райдыдтой июны астӕу, алы бон дӕр-иу температурӕ схызт 30 градусӕй фылдӕрмӕ, ӕмӕ уый тыххӕй мӕр метры онг бынмӕ басыгъд. Ныр аграритӕ фӕнд кӕнынц сӕ быдырты цы хус нартхор ис, уымӕй силос саразын. Посевы резко ухудшили свое состояние, ухудшались условия развития и роста посевов, низкорослые, наблюдалось там засыхание листьев всех растений полностью. На части посевов у нас початок не сформировался, а на ранних посевах, где початок все-таки успел сформироваться, там прекращался налив зерна. То есть вот сложившиеся условия в результате приведут к снижению и потере урожая кукурузы. Мӕр кӕд бафсӕддзӕн донӕй, уый нырма нӕ зонынц. Ныртӕккӕ регион ис антициклоны бӕрны. Ацы бонты йӕ баивдзӕн Сау денджызы сӕрмӕ циклон, ӕмӕ уӕд уый йемӕ ӕрбахӕсдзӕн рог сатӕг. Уарынтӕ дӕр уыдзӕн, ранӕй-рӕтты тӕрккъӕвдатӕ дӕр, фӕлӕ цы нартхор басыгъд, уымӕн ахӕм боныхъӕд нал баххуыс кӕндзӕн. Фермертӕ сӕ зӕрдӕ дарынц профилон министрады ӕххуысыл. Гукаты Ирина, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕм Дзӕуджыхъӕуы райдыдта чингуыты армукъа фестиваль 100 азы айӕ ямӕ. Сбастой йӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнусон историимӕ республикӕйы равзӕрдӕй абоны бонтӕм. Фестивалы фӕлгӕты байгом чингуыты армукъа. Мадзалы архайджытӕ ӕрныхас кодтой чиныджы фидӕныл нырыккон технологиты дуджы. Армукъайы архайдтой Уӕрӕсейы алы регионтӕ, стӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Алы архайӕг дӕр равдыста йӕ авторты, аивадон ӕмӕ историон литературӕ, журналтӕ. Армукъауы фестивалы хӕйттӕй иу цӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕмӕй дыууын ӕстӕм июльмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Чингуытӕ армукъа у ӕмӕ ӕрбамбырд кодта уазджытӕ алырдыгӕй. Йӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ чи рхъуыды кодта ӕмӕ йыл чи бакуыста ацы рӕсугъд хъуыддагыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ нӕ республикӕйы комитет кӕцы архайы мӕнӕ мыхуыры хъуыддаджы фӕдыл, мӕнӕ журналисттимӕ чи архайы фылдӕр, уыцы комитет. Мыл бакуыстой лӕмбынӕгӕй зӕрдӕуарзонӕй ӕмӕ ма йын йӕ ном дӕр афтӕ скодтой, ома 100 азы рацыди, мӕнӕ нӕ республикӕ куы сси хицӕн хайад, хицӕн автономи, ӕмӕ йой фӕдыл нӕм ссыди тынг бирӕ уазджытӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы армукъа уымӕй уӕлдай та ма ӕрбаластой семӕ сӕхӕдӕг цы чингуытӕ уадзынц, уыдон ӕмӕ сӕ ӕвдисынц мах цӕрджытӕн. Мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ фылдӕр куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид нӕ республикӕйӕн дӕр, ӕдӕппӕтӕй нӕ паддзахадӕн дӕр. Хозиты Барис, Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар, иуӕндӕсӕм дзуапдӕттӕн ӕвзарӕн ӕмбырды йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты фылдӕр хъӕлӕстӕ ратгӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр ацы хӕстӕ хӕст кодта Ахнаты Гӕстӕн. Абон бӕрнон бон у канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны фысджытӕн. Уымӕн ӕмӕ мах ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй алыг кӕнӕм, цы фарстатӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыдон, цы бакуыстам, уый тыххӕй дӕр хъуамӕ газеткӕсджытӕн, чиныгкӕсджытӕн зӕгъӕм нӕ хъуыддӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз у тынг бӕрнон аз, уымӕн ӕмӕ республикӕ бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы, горӕтӕн дӕр йӕ 240 азы юбилей, уӕдӕ мӕнӕ Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу стӕм, ууыл дӕр сыххӕсти 250 азы, ӕппынфӕстаг Къостайӕн дӕр йӕ юбилей 165 азы, мӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон махӕн хъуыдиад сты. Уӕдӕ ма ис бирӕ лыгкӕнинаг фарстатӕ, ӕмӕ уыдоныл дӕр нӕ бон куыд уа, афтӕ кусдзыстӕм. Фысджытӕ сты адӕмы цӕсгом ӕмӕ нӕ нӕ тых цы уа, уымӕй бацархайдзыстӕм. Хозиты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕдис цӕттӕ кӕны ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 165 азы бонмӕ. Ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасимӕ республикӕйы районтимӕ сараздзысты тематикон мадзӕлттӕ. Октябрьскӕйы сӕвӕрдзысты фыссӕджы бюст. Уымӕй уӕлдай ӕмбырды равзӕрстой Цӕдисы уӕнгты ӕмӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Къостаимӕ баст юбилеимӕ уыдоны дӕр тынг бакуыстам, уыдыстӕм дӕлӕ Лабӕйы хъӕуы, йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ дыккаг райгуырӕн хъӕу кӕм и, уым, Мӕздӕджы, Беслӕны, ам горӕты цалдӕр раны, стӕй уӕлӕ Фыййагдоны. Ӕмӕ нӕ зӕрды ис, ацы аз хъуамӕ Къостайы бонтӕ сбӕрӕг кӕнӕм алы районы дӕр. Ӕмӕ фынддӕсӕм октябры куы ӕрбацӕйхӕццӕ кӕна, уӕд та сбӕрӕг кӕндзыстӕм сбӕрӕг кӕндзыстӕм сӕйраг бӕрӕгбон Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта проект «Ӕнусон Пушкин», зӕгъгӕ, баст у поэты райгуырды 225 азимӕ. Экспозицийы алыхуызон скульптурӕтӕ ӕмӕ хӕрдгӕбыдтӕ. Ацы здӕхт Наталья ӕмӕ Мария Арент хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Хоты мыггаджы истори арф баст у Александр Пушкины цардимӕ. Сӕ хӕстӕг Николай Арент поэты хъавыд фервӕзын кӕнын ныхмӕлӕуды фӕстӕ куы фӕцӕф, уӕд экспозицийы сӕйраг куыстытӕй иуы ном «Ценная бандероль», зӕгъгӕ. Уым ис хостӕ, цӕмӕй сӕ сӕ хӕстӕг фервӕзын кӕна поэты. Ахӕм у экспонаты арф хъуыды. Мы решили, что этот проект, он, ну, как бы не может быть до конца трагичным. Очень бы хотелось, чтобы был какой-то финал и какая-то фантасмагория. Поэтому здесь вот в первом зале такое немножко вот напряжение, ну и не немножко, а такое сильное напряжение между небом и землей, когда вот, ну, совершенно непонятно, как вот все это разрешится, в какую сторону. Вот. А в других залах уже у нас Пушкин выжил, но он изменился. Проект ныр 10 азы дӕргъы ӕвдисынц алыхуызон сфӕлдыстадон фӕзуӕттыл. Алы равдысты фӕстӕ дӕр хотӕ Наталья ӕмӕ Мариямӕ фӕзыны ног хъуыдытӕ сфӕлдыстады архайынӕн, ног куыстытӕ аразынӕн. Дзӕуджыхъӕумӕ сластой 40 куыстӕй фылдӕр, конд сты алы техникӕты. Нырыккон аивад куыд амоны, афтӕ. Нывкӕнынадӕй райдай ӕмӕ хӕрдгӕбыдӕй фӕу. Фыццаг хатт экспозици равдыстой Пушкины хӕдзары Лондоны, уый фӕстӕ та алы горӕтты. Дальше мы ее все время видоизменяем, потому что, конечно, художник не может просто одно и то же выставлять все время на, во всех. Она была и в Москве, и на Мойке 12 в Пушкинском доме в Петербурге, и, скорее всего, еще где-то была, но сейчас даже не могу вспомнить. И вот сейчас с огромным удовольствием мы ее видим во Владикавказе, но добавили достаточно много новых работ. Йӕ царды фӕндаг ӕцӕгӕйдӕр цымыдисаг у. Моладзандоны фыццаг сылгоймаг разамонӕг мад Нона абон бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай азы юбилей. Йӕ царды райдианы динӕй дард лӕууыд, куыста телеуынынады режиссерӕй ӕмӕ монон хӕзнатӕ йӕ царды ахсджиаг хай уыдзысты, ууыл хъуыды дӕр никуы кодта. Зондамонӕг ӕмӕ куырыхон адӕймагимӕ фембӕлд ын йӕ миддуне цӕхгӕр аивта. Мад Нона у сылгоймӕгты алайнаг моладзандоны бындурӕвӕрӕг. Хӕрзаудӕг ӕмӕ сыгъдӕг миддунейы хицауы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дыууӕ аз ӕрыгон режиссер Багаты Наталья «Портрет на фоне гор» программӕйы ног рауагъдӕн ссардта ӕрмӕг. Сфӕлдыстадон къордимӕ арӕзт Рыльскмӕ Сыгъдӕг Николайы номыл моладзандоны цард аргъуанӕн карджын лӕггадгӕнӕг, кӕцымӕ цыдысты ӕгас бӕстӕйӕ. Ирыстонӕй ӕрцӕуджытӕ дӕр бирӕ уыдысты. Журналисты уый сцымыдис кодта. Уӕд дыууын-ӕхсӕзаздзыд Наталья йӕхи ӕнӕуырнӕгыл нымадта. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, ӕмӕ ацы балцы фӕстӕ йӕ цард кӕй фӕивдзӕн, уый. Хъодалаты Гиулийӕн ныр дӕр хорз хъуыды кӕны уыцы фембӕлд, кӕд дыууын-цыппар азы рацыд, уӕддӕр. Она приехала на короткое время, как я поняла, и собиралась уже уезжать. Но она этого не хотела, и у нее были такие эмоции, очень искренние. Я так на нее смотрела, и тогда первый раз себе призналась, что она озвучила то, что я хотела сказать себе, но не могла сказать никому. И она очень хорошо это сформулировала, что вот эта любовь, она очень сильна и она необычна. Она отодвигает самую сильную земную любовь. Так мы любим мать, отец, брат, сестру. А это оказалось намного сильнее, и она это озвучила. Уарзондзинад, кӕцы аивта цардӕмбарынад, Хуыцаумӕ ӕмӕ монон амонӕгмӕ тырнындзинад. Аргъуаны хистӕр Ипполит Уӕрӕсейы зонгӕ у куыд нымӕхст зӕд. Бирӕ диссӕгтӕ саразӕгмӕ йӕ куывтытӕ райсынмӕ адӕм цыдысты. Се ппӕты дӕр-иу ныфс бауагъта. Йӕ дӕлбар рӕзыд ӕмӕ йӕ уырнынад хъӕддых кодта ӕвзонг чызгӕн. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ Наташӕ режиссер, афтӕ йӕ хуыдта аргъуаны лӕг, йӕ арфӕйадӕй аргъуанӕн лӕггад кӕнын райдыдта. Моладзандоны йӕ райдыдтой Нона хонын. Увидела матушку Нону как игуменю Аланского женского монастыря. Уже построились, все было нормально, построили центр для реабилитации детей. И я тоже стала послушаться в монастыре. Сауджын Ипполиты арфӕйадӕй Нона хотимӕ сыздӕхт Ирыстонмӕ 2000 дыккӕгӕм азы. Алагиры цардысты зӕронд ӕрдӕгарӕзт хӕдзары. Ӕрмӕст дыууӕ азы фӕстӕ Тӕмисчъы ссардтой зӕххы хай. Ногдзауты раздӕры лагеры ӕрбынат кодта сылгоймӕгты алайнаг моладзандон. Аивӕй куыд кодтой, афтӕмӕй нӕ чысыл республикӕйы ӕрцыд стыр бӕллӕх Беслӕны цаутӕ. Дети Беслана никогда не задают этих вопросов. Где был Бог, почему все это происходит, еще что-то. Понимаете, земля это, к сожалению, плод страданий. Фыдбӕллӕхы рӕстӕг Нона уыд адӕмы фарсмӕ, уыцы цаутӕ адӕймаджы зӕрдӕ райсын нӕ куымдта, фӕлӕ иуварс лӕууын дӕр йӕ бон нӕ баци. Бӕстыхайы территорийы центр арӕзт ӕрцыд теракты хъыгдард баййафджытӕн. 2008 азы райдыдта йӕ фыццаг цӕрджыты исын. Ӕмӕ уый ӕрмӕст реабилитаци нӕ уыд. Уыцы уӕззау цаутӕ цы сывӕллӕттӕ бавзӕрстой, уыдон систы моладзандоны ахсджиаг хай. Ныр уыдонӕй бирӕтӕ ардӕм ӕрцӕуынц сӕ цотимӕ. Тебиаты Аринӕ сентябры бонтӕ хорз хъуыды кӕны. Хъыгагӕн, базыдта хӕлӕртты куыд зын сафӕн у, уый. Уӕд ӕй бӕстӕ сау адардта. Ацы бынаты цы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ныфс райста, уыдон дзы никуы ферох уыдзысты. Я сейчас первый раз приехала с мужем и с ребенком сюда. Это была какая-то моя такая, мне кажется, большая мечта. Муж здесь никогда не был, хотя он был в теракте и, ну и вообще, как бы, да, с Беслана научился в Питере. И вот он меня спрашивает, а что вы здесь делали, а вообще для чего это существует? Ну, то есть у него столько было вопросов, я потихоньку на них отвечала и понимала, что какого-то такого, знаешь, четкого ответа у меня нет, потому что а что вы здесь делали? И я говорю, ну мы здесь жили, мы здесь радовались. Царды фӕндӕгтыл цыдысты, аргъ кодтой хорз хъуыдытӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕн Хуыцауыл ӕууӕндгӕйӕ. Афтӕмӕй систы мад Нонайы сывӕллӕттӕ. Мингай адӕмы удтӕ ссыгъта рухс. Цас хорздзинӕдтӕ скодта, уый йӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Ныртӕккӕ сыгъдӕг бынатмӕ бирӕ ӕрбацӕуджытӕ вӕййы. Иу хатт моладзандонмӕ сӕмбӕлгӕйӕ свӕййынц йӕ хорз хӕлӕрттӕ. Марина Пак рыст ӕмӕ зындзинадимӕ зонгӕ у. Беслӕны теракты фесӕфта йӕ царды нысан, йӕ чызг Светӕйы. До того, что в моей жизни случилось, я, может быть, была просто слепым человеком. Да? Но, к сожалению, я испытала прозрение через скорбь. Я уверена, что все зависит от того, кого Господь тебе пошлет. И я каждый день неустанно благодарю Бога за то, что Он подарил мне такую возможность быть рядом с матушкой. Ацы гӕнӕнты тыххӕй бирӕтӕ сты бузныг Нонайӕ. 20 азмӕ моладзандон райста мингай адӕмы. 2008 азы гуырдзиаг лӕгсырдтӕй чи ралыгъд, уыдонӕн дзы равӕрдтой дзӕбӕхгӕнӕндон, уӕззау цӕф чи райста, уыдонӕн дзы кодтой фыццаг ӕххуыс, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ та ӕрбынат кодтой центры. Мад-иу йӕхӕдӕг ацыд Хуссар Ирыстонмӕ адӕмы раласынмӕ. Ахӕм узӕлд ӕмӕ уарзондзинад адӕймаджы зӕрдӕйы стыр фӕд ныууадзы. Уӕззау цауты рӕстӕг ын йӕ архайд тынг хорз бахъуыды кодтой. Абон бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай азы юбилей. Хӕрзӕрӕджы моладзандоны разамонӕджы схорзӕх кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Йӕ хорздзинӕдтӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты нӕ чысыл республикӕйы историйы. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.